Entrena a mi semental salvaje y el rancho será tuyo, se burló el rico varón a la hija del pobre granjero, sin saber que ella domaría algo más que un caballo. Texas, 1884. Rancho Stone Oak. El viento arrastraba calor y juicio a través de las llanuras secas de Stone Oak, levantando polvo en pequeños fantasmas que giraban entre botas y cercas rotas. El sol colgaba bajo, color herrumbre y despiadado, proyectando sombras largas desde el alto granero al borde de la arena. Decenas se habían reunido, no para animar, no para esperar, sino para presenciar. En el centro estaba el barón Guayace, de hombros anchos, cabello plateado, ojos pálidos como cristal pulido. Una mano descansaba sobre la empuñadura de su bastón de marfil, la otra alzada para acallar los murmullos mientras daba un paso adelante. Detrás de él, encerrado en un corral de acero oxidado, el semental negro se agitaba. Renwin, la criatura, resoplaba por los hollares dilatados, cascos golpeando el suelo como trueno envuelto en cuero. Su pelaje brillaba como aceite bajo el sol, pero la marca en su hombro izquierdo rompía la belleza, una cicatriz en forma de cruz, áspera y elevada. El toque del diablo, susurraban los del pueblo. La voz del barón Guayace resonó fría y cortante. Entrénalo, Branwyn, dijo, ojos entrecerrados hacia la joven que estaba al otro lado del polvo. Y la tierra que tu padre robó volverá a tu nombre. Un silencio barrió a la multitud. Juniper Alcott no se inmutó. Sus botas estaban raspadas. Su trenza deshilachada. Pero su espalda era de acero. Se quedó de pie con las manos cruzadas delante, barbilla alzada, rostro inexpresivo excepto por el fuego detrás de sus ojos. No robó, dijo con voz plana. Lo incriminaron hombres como tú. Algunos jadeos cortaron el aire. La mandíbula del varón se crispó. Lucian Guayace, el hijo del varón, estaba detrás del corral, alto, delgado, su abrigo de soldado desabrochado, mangas remangadas, una cicatriz asomando bajo el cuello. No hizo ademán de hablar, pero su mirada se fijó en el rostro de la chica, buscando. Algo en ella tiraba de un recuerdo, no de sus palabras, de su desafío. El varón se volvió del corral a la chica. 3 hombres lo intentaron. Uno terminó con la columna rota, otro perdió un ojo. El último saltó su propia cerca antes que volver a entrar. Juniper dio un paso adelante. El viento levantó el bajo de su abrigo. El polvo se enroscó alrededor de sus tobillos como humo. No pido seguridad, dijo. Solo una oportunidad. Terca, murmuró el varón. Igual que tu padre. La mandíbula de Juniper se tensó, su voz bajó. Mi padre era leal. Murió con las manos quemadas por la cuerda y vacías, pero no sucias. Detrás de los barrotes, Branwyn relinchó, agudo, agitado. La multitud retrocedió instintivamente, pero Juniper permaneció quieta. Los ojos de Lucian se desviaron de ella al semental. La misma quietud. Eso fue lo que lo sacudió. El varón dio un asentimiento frío. 7 días, dijo. Rómpelo o rómpete intentándolo. Y si fallas, te vas. No solo de este rancho. De este condado. Juniper no asintió. No parpadeó. No fallaré, dijo simplemente. El varón señaló hacia el establo oxidado. Tus aposentos están con los peones. Sin lujos, sin riendas, sin excusas. Mientras la multitud comenzaba a dispersarse, los murmullos crecieron como moscas. No durará la noche. Branwyn la matará. La chica loca. Lucian se quedó atrás. Juniper caminó hacia el borde del corral. Lo bastante cerca para ver los ojos de Branwyn. Salvajes, inyectados en sangre. Antiguos. El semental cargó contra los barrotes. La tierra tembló. Ella no se inmutó. Lucian lo vio, la ausencia de miedo, y recordó hace 10 años a un hombre cayendo de rodillas en esa misma tierra, manos ensangrentadas, gritando, no tomé nada. Solo até el caballo como me dijo. Lucian tenía 17. Había observado en silencio entonces, también. Ahora miraba a la hija de aquel hombre, y ella no estaba allí por venganza. Aún no. Pero estaba allí por algo mayor que la tierra. Y en su pecho,
bajo cicatrices y silencio, Lucian sintió que algo comenzaba a cambiar. No exactamente culpa, aún no. Pero el eco de ella. El polvo se asentó. Brangwyn se encabritó de nuevo, y Juniper no se movió. No porque fuera intrépida, sino porque se negaba a ser vista de otra forma. Las mañanas llegaban quebradizas y secas, el tipo de aire que agrietaba labios y levantaba polvo en finas sábanas a lo largo de las cercas del paddock. En su primer amanecer en Stone Oak, Juniper se levantó antes de que sonara la campana del rancho. Se quedó junto al corral de Brangwyn sin cuerda, sin látigo, sin silla, solo su voz y sus ojos. Él no se acercó. En cambio, ella observó. Brangwyn paseaba por el borde lejano del cercado, orejas moviéndose, cola agitándose. Sus movimientos eran bruscos, no salvajes, calculados. Su ojo izquierdo se desviaba hacia ella, el derecho hacia el campo vacío. Ella tomó nota. Ese tic significaba agitación, pero no miedo. El levantamiento de su hombro, defensivo, no agresivo. Juniper se agachó, bajó la respiración y susurró suavemente. Primero un tarareo, luego palabras medio cantadas, medio habladas, no en inglés, sino en la lengua que su madre usaba bajo las estrellas. El idioma navajo no era para órdenes. Era para calmar el viento, para aliviar huesos viejos, para historias que solo el silencio recordaba. Detrás de ella, los mozos de cuadra reían al pasar. Mira eso. La chica mestiza otra vez. Debe estar lanzando hechizos. O tal vez intentando acostarse con el caballo. Juniper los ignoró. Sangre mezclada, escupió uno. No me extraña que hable con animales. Son los únicos que no apartan la mirada. Aún así, cantó y observó y esperó. Para la cuarta mañana, su voz llevaba demasiadas horas susurrando a través de los barrotes. Tosió, pero siguió tarareando bajo y quebrado. Esa tarde, cuando regresó al corral, una taza de arcilla esperaba junto a la puerta, aún humeante. Lucian no le había hablado desde el trato, pero lo vio al otro lado del patio arrojando heno a las mulas con desapego practicado. Ella no saludó. Él no miró. Pero al día siguiente, el té regresó, esta vez con miel. Brangwyn también había cambiado ligeramente. Menos paseos, más quietud. Cuando ella entró al corral, no cerca pero sí lo suficiente, él no se encabritó. Escuchó. Sus orejas giraron hacia su voz. Juniper ajustó su tarareo, igualando el ritmo de su respiración. Lucian comenzó a observar desde detrás de la cerca lejana, siempre en silencio, brazos cruzados, rostro ilegible. No podía decidir que lo inquietaba más, que Brangwyn ya no pateara, o que los métodos de Juniper no fueran locura. Para la sexta mañana, los susurros en el establo se habían vuelto más fuertes. Lo tiene hechizado, oh, el caballo está cansado de estar solo. Ese día, Juniper no trajo canción. Trajo silencio. Entró al corral despacio y con cuidado, cada pisada medida. Brangwyn la observó. Sus músculos ondularon bajo el brillo negro de su pelaje. Pero no huyó. Juniper se detuvo a 5 pasos, cayó sobre una rodilla, inclinó la cabeza. Lucian se inclinó hacia adelante contra el riel de la cerca, el aliento corto. Entonces ocurrió. Brangwyn bajó la cabeza. No por miedo, no por derrota. Por reconocimiento. El semental exhaló profundo y firme. Luego dio un paso adelante y bajó su enorme cabeza al hombro de Juniper. Ella no se movió. Lo dejó acercarse. La mano de Lucian, agarrando el riel, se apretó hasta que los nudillos se pusieron blancos. Lo sintió. No ira, no asombro, sino una grieta, una fractura en todo lo que le habían dicho. El caballo estaba maldito, peligroso, indomable. Esa había sido la historia. Pero esto no era una maldición. Era duelo. Y Juniper lo había nombrado, lo había respondido, lo había enfrentado sin fuerza ni miedo. Lucian se apartó de la cerca. Las voces detrás de él, las que reían, las que se burlaban, se habían callado. Brangwyn no levantó la cabeza, y Juniper no sonrió triunfante, solo cerró los ojos y respiró. Le había tomado 6 días, sin látigo, sin bocado, sin riendas, solo una chica cuyo padre había muerto en silencio,
y un semental que había esperado 3 años para ser oído. La sala de registros de Stone Oak era más polvo que memoria. Papeles amarillentos, bordes curvados como hojas secas, apilados en cajones que no se habían abierto en años. Juniper se movía despacio, dedos rozando tinta desvaída, buscando no un nombre, sino un fantasma. Lo encontró la tercera tarde, una hoja quebradiza doblada 2 veces, metida entre libros de cuentas y registros de ganado. Su encabezado era militar, su contenido breve. Albers Mountain Brangwyn. Estado, fallecido. Junto a la línea final, un trazo negro fino que alguien había dibujado sobre el nombre. Sin nota, sin comentario, solo ausencia. Juniper la miró mucho tiempo. Cuando salió de las sombras del granero, Lucian estaba junto al abrevadero, mangas remangadas, agua goteando de sus manos. Ella cruzó el campo con urgencia callada, el papel apretado en su palma. Él la vio venir, vio su rostro, no dijo nada. Ella le tendió el registro. Él lo tomó sin palabra, ojos bajando a la página. Por un momento, no respiró. Los Albers, dijo, voz quebrándose alrededor del nombre. Se dejó caer en el banco junto al poste, codos sobre rodillas, el papel entre sus dedos. Tenía 17, dijo despacio. Y era verde. Pensé que la disciplina era valentía. Que el silencio te hacía más fuerte. Miró el papel de nuevo. Él fue el primer oficial que puso una mano en mi hombro y no esperó que matara algo después. Juniper no dijo nada. La mandíbula de Lucian se movió mientras intentaba tragar algo amargo. Bebía café amargo, tarareaba por lo bajo, decía que los caballos eran lo único en la guerra que tenía sentido. Miró hacia ella. Aquel hombre amaba a Brangwyn. Lo llamaba hermano en el aliento. Lo dijo más de una vez. Juniper se sentó a su lado. No demasiado cerca. ¿Crees que murió en batalla? Lucian negó con la cabeza. No si lo borraron. El ejército marca a los caídos, no a los olvidados. Alguien no quería que su nombre quedara. Miró la línea negra. Y ahora Brangwyn es llamado maldito. Juniper miró a través del prado donde el semental estaba solo, cola agitándose, músculos ondulando bajo la luz de la luna. Volvió con verdugones, dijo ella. Viejos y nuevos. Alguien lo golpeó después de que Albers muriera. Las manos de Lucian se cerraron alrededor del borde del banco. Recuerdo cuando mi padre lo trajo. Brangwyn estaba medio muerto de hambre, ojos salvajes. Pregunté por qué manteníamos un caballo embrujado. Dejó escapar un aliento que no era exactamente risa. Mi padre me miró y dijo, esa cosa está marcada por traición. No lo escribas. No preguntes por él. Lucian negó despacio. No pregunté. Juniper lo miró. Pero ahora estás preguntando. Él sostuvo su mirada. Sí. Un silencio creció entre ellos. No pesado, sino honesto. Creo que tu padre sabía más de lo que nunca dijo, dijo Juniper. Sobre Albers, sobre Brangwyn, tal vez incluso sobre el mío. Lucian no discutió. Creo, dijo en voz baja, que he pasado demasiado tiempo intentando probar que no era débil sin cuestionar nada. Y esa realidad no cambia aunque la conciencia se despierte. Mi espíritu nunca estuvo. Dobló el papel con dedos cuidadosos. Pero tal vez lo más fuerte que puedo hacer ahora es desaprender el silencio. Juniper asintió una vez. Se pusieron de pie mientras el viento se levantaba. Brangwyn alzó la cabeza al otro lado del campo, orejas moviéndose, y los miró, no con furia, sino con reconocimiento. Lucian miró la cicatriz en su mano, reliquia de la guerra. Luego hacia la cicatriz de Brangwyn, cruciforme tallada por crueldad. ¿Y si esa marca, murmuró, no fuera una maldición, sino un recordatorio? Juniper no respondió. No necesitaba hacerlo. Algunas verdades no necesitan nombres, solo el valor de dejar de fingir que no existen. La lluvia llegó sin trueno, solo el susurro constante del agua sobre tejados y tierra, suave lo suficiente para difuminar bordes y recuerdos. Cayó sobre Stone Oak en rayas plateadas, lavando el polvo de los rieles de madera y alisando el aliento quebradizo del verano.
Juniper despertó con el sonido de cascos, no frenéticos, solo paseando. Se puso las botas, se envolvió un chal sobre los hombros y caminó bajo la llovizna hacia el granero. Sus dedos rozaron el marco de la puerta al empujarla. Dentro, la lámpara de aceite aún ardía baja, y Lucian estaba sentado en el suelo, espalda contra los fardos de heno, camisa medio desabrochada, brazos flojos a los lados. Miraba a la nada, ojos abiertos, sin ver. Brandwin paseaba lentamente a su alrededor, resoplando bajo, no alarmado, sino preocupado. Los labios de Lucian se movían, fragmentos, no palabras completas. Juniper se acercó más. Él no lo notó. «Capitán», susurró. Las órdenes llegaron tarde. Se suponía que estaba despejado. Su respiración se entrecortó, hombros temblaron. La lluvia goteaba de sus botas, formando charcos en el suelo de madera. Brandwin se detuvo, y con una gentileza que rompía la oscuridad, bajó la cabeza hasta que su frente descansó contra la de Lucian. Lucian se estremeció, pero no se apartó. Comenzó a temblar, no de miedo, sino de algo más profundo, una herida más vieja que la guerra. Juniper se arrodilló a su lado en silencio, despacio, su cuerpo curvado como lo hacía su madre cuando llegaban pesadillas. No hizo preguntas. Cantó. No era inglés. No estaba destinado a ser entendido por la mente. La canción de Cuna Navaja se movía como viento entre paredes de cañón, baja y rítmica, una canción no de victoria ni esperanza, sino de respiración, constante, antigua, circular. Lucian se inclinó hacia adelante, manos aferrando su pecho. Pensé que creía en mí, dijo entre aliento quebrado. Me llamó bueno después del incendio. Dijo que no tenía que probarlo ante nadie, pero luego desapareció. Lo borraron como si nunca hubiera significado nada. Juniper siguió cantando. Se fue, dijo Lucian después, ojos rojos, desenfocados. La chica que salvé. La que estaba en las llamas. Nunca supe su nombre. Nunca la volví a ver. Y ahora sus palabras se atoraron. Y ahora no sé qué partes de mí son mías. La canción vaciló solo un segundo. Juniper extendió la mano, colocó la palma suavemente sobre su corazón. Nada más, sin palabras, sin respuestas, solo el pulso constante bajo su palma. La respiración de Lucian se ralentizó. Brandwin se tendió a su lado, cascos doblados debajo, cabeza aún baja al suelo, ojos medio cerrados en un trance calmado, como si los protegiera a ambos. Afuera, la lluvia se suavizó. Lucian se recostó contra la madera y volvió la cabeza hacia ella. No soy mi padre, dijo apenas audible. Lo sé, respondió Juniper. Él la miró, no con hambre, no con orgullo, sino con algo más callado, una especie de asombro. Nunca preguntaste por qué te observaba, dijo. Ella negó con la cabeza. No necesitaba hacerlo. Otro silencio floreció, pero este no estaba vacío. Contenía respiración, confianza, la forma de algo formándose, no amor aún, pero el suelo del que el amor podía crecer. Lucian se frotó las palmas contra los ojos, luego las pasó por su cabello mojado. Solía soñar en blanco y negro, dijo más para sí mismo. Ahora veo todo en el color de las cicatrices. Juniper esbozó una sonrisa leve. Las cicatrices son prueba de que algo intentó romperte y falló. Él dejó que eso se asentara, luego asintió una vez. Afuera las nubes se abrían y la luz de la luna se deslizaba como hilo plateado por el suelo del granero. Brandwin se removió y se puso de pie. Lucian no lo siguió. Se quedó allí junto a ella, no porque no tuviera otro lugar a donde ir, sino porque por primera vez en años no sentía la necesidad de huir. La tormenta había pasado, pero Stoneoak estaba callado de una forma que inquietaba a Juniper más que cualquier trueno. Habían pasado días desde aquella noche en el granero. Lucian se movía más despacio ahora, no roto, pero magullado en un lugar más profundo que el hueso. Juniper regresó al viejo desván de almacenamiento detrás de la forja. Era donde recordaba que su padre iba, a menudo en silencio antes de que las cosas se volvieran crueles. Buscó sin esperanza al principio, manos rozando polvo y cuerda vieja, buscando algo fuera de lugar. Entonces lo sintió, una tabla suelta cerca de la viga trasera. Su corazón golpeó contra sus costillas mientras la levantó.
Dentro del hueco había un papel doblado envuelto en tela encerada, desgastado por el tiempo pero intacto. Lo abrió con cuidado. La letra era afilada, inclinada, las palabras apretadas. Si Guayace se llevó a Brangwyn, entonces la verdad quedará enterrada con el caballo. La tierra por la que luchan no es suya. Las vetas negras corren al norte, no al oeste. El herrero no robó. Solo leyó el mapa correctamente. Si me encuentran, esta carta no estará. Di la verdad si sobrevives. Firmado al final, Chealbers. Juniper miró la carta mucho tiempo. Luego la dobló, la metió en su abrigo y se dirigió a la casa principal. Lucian estaba en el estudio, inclinado sobre la chimenea, mirando un viejo sable de caballería que colgaba sobre la repisa. Se volvió cuando ella entró. Algo en su rostro lo detuvo. Ella le tendió la carta. Él la tomó, pero no la abrió de inmediato. Sus dedos temblaron. Juniper observó cómo el papel se torcía ligeramente en su agarre. Lucian salió por la puerta trasera al patio abierto. El viento barrió su abrigo mientras se dirigía a la cerca, con vista al prado sur. Ella lo siguió, en silencio. Desplegó la carta. Sus ojos recorrieron las primeras líneas y se detuvieron. Su cuerpo se tensó, su aliento se cortó, y luego bajó la carta a su lado, mandíbula apretada como si intentara atrapar algo peligroso detrás de sus dientes. Si mi padre, dijo, voz cruda, si falsificó la reclamación. Si acusó a tu padre para encubrirlo. Se detuvo, el viento presionando entre ellos, seco y frío. He defendido su nombre ante hombres que lo llamaban tirano. He matado hombres en el camino para proteger envíos con su sello. He dormido tranquilo pensando que la guerra me endureció, no me vació. Juniper se acercó más. Lucian no se movió. Era un Guayace, dijo en voz baja. Pero no cuestioné qué significaba eso. Pensé que ser leal era ser justo. Se volvió hacia ella, ojos rojos, no de llorar, sino del ardor de la incredulidad. He vivido en este nombre, sangrado por él, y ahora no sé qué parte de mí es mía. Juniper miró la carta en su mano. No eres quien escribió eso, pero eres quien la sostiene ahora. Las palabras lo inundaron. Ella no ofreció consuelo, solo claridad. Lucian retrocedió. Mirando al cielo gris. No soy un Guayace, dijo en voz baja. Ya no. Luego la miró. Pero no sé qué soy en su lugar. Juniper sostuvo su mirada. Así comienza la verdad, dijo. Con lo que estás dispuesto a convertirte. Luciana sintió despacio y por primera vez no miró hacia la mansión detrás de él. Miró hacia el establo, hacia Brangwyn, hacia la cicatriz que marcaba una traición más profunda que cualquier marca. Sostuvo la carta como una llama aún no encendida, pero lista. Esa noche, el olor a savia de pino y algo más afilado, humo, llenaba el aire. Juniper se incorporó de golpe en el catre del cuarto de arreos, pulmones apretándose antes de que sus ojos se enfocaran. El olor la golpeó en una oleada, crudo, acre, inconfundible. Sus fosas nasales se dilataron. Sus botas tocaron las tablas antes de que su mente alcanzara lo que su cuerpo ya sabía. Algo ardía. Entonces lo oyó, el crepitar bajo y distante. Un chasquido como huesos viejos partiéndose. Y el grito de Brangwyn, alto, aterrorizado, inconfundible. Corrió, irrumpiendo por la puerta al patio, descalza, sin aliento, su trenza ondeando detrás como una bandera de fuego negro. El viento pulsaba rojo y dorado. El granero de Brangwyn, ya estaba medio envuelto en llamas. El fuego trepaba por el tejado como dedos furiosos. Bailaban a lo largo de las vigas, lamiendo madera seca como azúcar, escupiendo brasas al cielo nocturno. Humo se elevaba espeso y rápido, tragándose estrellas. No gritó. No dudó. Corrió directo al incendio. Brangwyn, gritó, voz quebrándose en el calor. Brangwyn. El pestillo de su establo brillaba naranja caliente, deformado por el fuego. Lo alcanzó de todos modos. El dolor rasgó su palma cuando el metal le quemó la piel, pero no lo soltó. Giró, tiró, pateó las bisagras. Botas golpearon detrás de ella. Juniper, ¿qué demonios?
La voz de Lucian se quebró mientras tropezaba a la vista. Humo en los ojos, abrigo medio sobre la boca. Está ahí dentro, jadeó ella. Te matarás. No puedo dejarlo. Lucian no discutió. Eso, más que nada, le cortó el aliento. Ambos patearon la puerta del establo hombro con hombro, sudor ya corriendo pese al frío exterior. La madera gimió y se dobló. Ceniza giró a su alrededor. El tejado crujió como la columna de un viejo. En algún lugar arriba, algo se partió. Dentro, Brandwin gritó de nuevo. Lucian se quitó el abrigo y lo envolvió en su brazo, empujándolo contra el metal caliente. Juniper tiró una vez más, dedos quemados gritando más fuerte que sus pulmones. Con un crujido final, la puerta cedió. Dentro, Brandwin estaba en el centro del establo, ojos salvajes, cuerpo temblando, el blanco de sus ojos brillando. Humo se enroscaba alrededor de sus flancos. No se había movido. Había esperado. Tranquilo, muchacho, susurró Juniper, entrando. Juniper. Lucian ladró, pero ella ya estaba al lado de Brandwin, mano en su hombro, cantando bajo su aliento. Una canción de cuna navaja, la misma que su madre tarareaba cuando el trueno crujía demasiado cerca de las colinas. Entonces un gemido arriba. Miró hacia arriba. Una viga ennegrecida y suelta se partió y cayó. Brandwin se lanzó, no lejos, hacia ella. El semental arrojó su enorme cuerpo contra el de ella, presionándola al suelo, protegiéndola de la viga que caía. Golpeó su hombro con un crujido brutal. Se encabritó, gritando de dolor, luego se volvió, hollares dilatados, abriéndose paso por la puerta del establo. Lucian se movió más rápido que el aliento. Alzó su revólver. Una sombra se movió sobre el altillo. Brazos, pedernal y el brillo de un fósforo recién encendido. Lucian disparó. El tiro resonó a través del rugido de las llamas. El hombre, un mozo de cuadra, uno de los más antiguos de Guayace, cayó hacia atrás, golpeó el borde del altillo y desapareció en el humo. Lucian no se detuvo. Alcanzó a Juniper, tosió mientras la levantaba y la arrastraba medio a rastras hacia el aire abierto. «Ve», gritó. Juntos, tambalearon afuera. Brandwin los siguió, sangre en el hombro, humo saliendo de su crin. Pero vivo. El granero se derrumbó detrás de ellos, llamas rugiendo alto hacia el amanecer. Más tarde, después de que el cielo se volviera pálido y el sheriff se llevara el cuerpo del incendiario, después de que Lucian entrara al estudio de su padre y no dijera una palabra, se sentó en el porche junto a Juniper con un rollo de gasa. Sus palmas estaban ampolladas y rosadas. Su rostro manchado de hollín. Su trenza olía a ceniza y pino. Ella hizo una mueca mientras él trabajaba. «No tenías que seguirme», dijo en voz baja. Lucian levantó la vista. Sí tenía. Ella lo estudió. Cautelosa, incierta. Disparaste al hombre de tu padre. Te habría matado o dejado quemar. Lo mismo. Ella exhaló largo y bajo. Los dedos de Lucian se ralentizaron en la gasa. Debería haber sabido que llegaría a esto, dijo casi para sí mismo. El pasado siempre quema a través de las mentiras. Eventualmente. Ella tocó su muñeca. Tu lealtad nunca fue el problema, dijo. Fue donde la pusiste. Él la miró y por primera vez no se apartó de sus ojos. No sé quién soy sin él, susurró Lucian. Sin sus reglas, su nombre, su sombra. Juniper sostuvo su mirada. No eres el hijo de un nombre, dijo. Eres el hijo de la verdad. Él bajó la cabeza. La gasa colgaba entre ellos como una tregua. Tal vez si confías en Brandwin, dijo suavemente, entonces yo podría valer la pena confiar también. Ella no respondió, pero no apartó su mano. Y en el silencio que siguió, algo cambió. No resolución, sino algo igual de poderoso, un comienzo. El sol se alzó duro sobre la plaza de Ma de Hallow, convirtiendo el polvo en oro. Las botas de Lucian resonaron por el pasillo de mármol de la gran casa de Stonehope, la carta de Albers doblada en su abrigo. Detrás de las puertas de roble, el barón Guayace esperaba, flanqueado por escribientes legales y un sheriff demasiado lento para parpadear sin permiso.
Negarás a la chica, dijo el varón, voz como hueso seco. Dirás que falsificó la carta y que el fuego fue suyo. Hazlo y me aseguraré de que la tierra nunca cambie de manos, los rumores mueran callados y tu nombre quede grabado en piedra. Lucián no se sentó. ¿Y si no lo hago? El varón no sonrió. Entonces los títulos desaparecen. Cada registro de ella, tuyo, de Albers, todo desaparecido. Este nombre familiar es más viejo que el suyo. Lo sobrevivirá. Lucián no dijo nada. Caminó hacia la puerta. Cabalgó a través de la puerta de hierro, no con silla ni bocado, sino sobre la espalda desnuda de Brangwyn, manos libres, piernas firmes. Sin riendas, sin permiso, solo la verdad. Cuando llegó a la plaza del pueblo, la gente ya se había reunido. La noticia viajaba rápido en Ma de Hallow, especialmente cuando un guayace llegaba sin arma, sin estandarte y sin vergüenza. Lucián se detuvo ante el viejo pozo. Brangwyn pateó una vez, luego se quedó quieto. Juniper estaba en la multitud, rostro ilegible. Lucián sacó la carta de su abrigo. Esto, dijo alzando la voz, fue escrito por el capitán Albers. Algunos de ustedes lo conocieron. Algunos saben qué pasó cuando murió. El papel tembló ligeramente en su agarre, pero su voz no. Esta carta prueba que mi padre, el barón Guayace, tomó a Brangwyn bajo falsos pretextos, que enterró un mapa, que destruyó el nombre de un herrero honesto. Jadeos, algunos gritos de incredulidad. El barón Guayace dio un paso adelante, pálido. Lucián no se inmutó. Este caballo fue llamado maldito, embrujado, marcado. Pero no es el animal el que traicionó el honor. Miró a su padre. Fue el hombre quien lo hizo. El barón Guayace abrió la boca, pero no salió sonido. Su sombra se había quebrado. Lucián se volvió hacia la gente. Han vivido bajo un nombre tanto tiempo que olvidaron preguntar quién cargaba su peso. Temieron a Brangwyn. Temieron fantasmas. Pero el miedo no es verdad. Miró hacia abajo. Brangwyn bajó la cabeza. Hacia Juniper, la multitud se quedó quieta. Lucián se volvió de nuevo hacia su padre. Era tu hijo, dijo suavemente. Pero no seré tu mentira. Giró, guiando a Brangwyn, no con cuerda, sino con aliento, y cabalgó lejos. El silencio detrás de él dijo más que cualquier juramento. Un año después, las cercas ya no sangraban óxido. La madera era nueva, tallada a mano y no por fuerza. Las colinas detrás del valle de Stoneoak brillaban doradas con grano de invierno, y el prado resplandecía con el movimiento de caballos. Algunos cojeando, algunos ciegos de un ojo, otros antes descartados como violentos o locos. Todos a salvo. Lo llamaron Refugio Brangwyn. No un rancho, no un santuario, una rendición hecha amable. Juniper estaba en la cresta de la ladera sur, Brangwyn debajo de ella, crin atrapada en el viento como la cola de un cometa. Ya no llevaba cicatrices como maldiciones. Se habían convertido en historias ahora. Y ya no temía voces, solo silencio. Miró abajo mientras Lucián se arrodillaba a la sombra de un algodoncillo, una pizarra en una mano, tiza en la otra. A su lado estaba sentado un niño, tal vez de 8 años, con un sombrero demasiado grande y la postura de alguien no acostumbrado a la bondad. Lucián dibujó una letra L. Como luz, dijo. Como tu nombre, Levi. El niño miró la tiza, luego trazó la línea. Torcida, temblorosa, pero firme. Juniper sonrió. Hace un año, Lucián había escrito desde un nombre. Ahora enseñaba a otros a escribir el suyo. Detrás de ella, el granero había duplicado su tamaño. Los establos lejanos eran hogar de caballos de guerra retirados de unidades de caballería, demasiado orgullosos para admitir que estaban cansados. Junto a ellos, rescates de espectáculos itinerantes, de pozos de pelea, de corrales olvidados detrás de viejos salones, y junto a ellos, personas. Cocineros que una vez durmieron bajo carros, mujeres que se encogían ante sombras, hombres que temblaban al oír botas, pero aquí sanaban, no por la tierra, sino porque alguien finalmente los llamó dignos. Brangwyn pateó una vez, girando la cabeza ligeramente hacia el granero. Juniper se inclinó, pasó la mano por su crin. Me dijeron, susurró, que eras un caballo maldito.
Miró a través del campo. Y me dijeron que él era un hombre maldito. Branwyn resopló suavemente. Ella rió bajo su aliento. Se equivocaron en ambos casos. Abajo, Lucian se puso de pie, el niño ahora aferrando su mano como algo sagrado. Juniper guió a Branwyn colina abajo. Se encontró con Lucian cerca del corral. Él levantó la vista, protegiéndose los ojos del sol. Lo hizo, dijo Juniper, señalando hacia la niña huérfana que acababa de cabalgar una yegua tuerta por el corral redondo sin miedo. Lucian sonrió. Es su cuarta vez hoy. Ella sonrió esa vez. Lo sé. Se quedaron en silencio un momento, observando el polvo danzar. Entonces Juniper dijo suavemente. Todavía te llaman el hijo que traicionó su nombre. Lucian se volvió hacia ella. No soy el hijo de un nombre. Tocó su mano. Soy el hijo de la verdad. Ella lo miró y luego pasó la mirada hacia el campo donde su padre una vez sembró grano con manos desnudas, donde la mentira del robo había intentado arraigar. Suscríbete a Historias del Oeste para más relatos inolvidables del salvaje, donde el amor doma lo indomable, la verdad quema más fuerte que el fuego y las promesas se cumplen incluso cuando el mundo intenta romperlas. Activa la campanita y cabalga con nosotros. Porque aquí, el corazón siempre encuentra su rancho.